Thaum uas Vaj Leej Yim tau mus ua tub rog nyob rau hauv lub vaj loog huab tais sab luj no lawm, txhua txhua zaus uas txiv huab tais sab luj txhib lawv cov tub rog uas yog Vaj Leej Yim lawv mus tua cov tub sab no, ces lawv yeej yeej txhua txhua npluav xwb. Thiab Vaj Leej Yim kuj tau mus pab tau coob leej coob tus cov niam txiv pej xeem uas ntsib cov tub sab no khub noj khub haus uas yuav muab lawv tua. Lawv tsis raug cov tub sab no tua los ntawm Vaj Leej Yim mus pab tau lawv. Yog li ntawd ua rau cov niam txiv pej xeem no nyiam Vaj Leej Yim tshaj plaws thiab hwm Vaj Leej Yim tshaj plaws li. Lawv mas cav Vaj Leej Yim lub npe puv zej puv zos xwb. Thiab txhua txhua zaus uas Vaj Leej Yim tau nrog cov tub rog twg mus tua cov tub sab no lawm, ces lawv yeej muaj yeej txhua txhua zaus xwb. Thiab ib qho los cov tub rog no yeej tsis ntsib kev ploj kev tuag li. Vaj Leej Yim kuj tau tiv thaiv cov tub rog uas mus tua tub sab no coob leej coob tus tsis ntsib kev ploj kev tuag, ua rau lawv nyiam Vaj Leej Yim tshaj plaws thiab hwm Vaj Leej Yim tshaj plaws li. Thaum no txiv huab tais sab luj pom tau hais tias Vaj Leej Yim yog ib tug tib neeg uas muaj peev xwm thiab tshaj lij, txhua txhua zaus mus ua rog mus tua cov tub sab no yeej muaj yeej los txog vaj txog tsev xwb. Yog li txiv huab tais thiaj li tau muab Vaj Leej Yim tsa ua ib tug thawj tub rog nyob rau hauv lub vaj loog huab tais sab luj no lawm, uas yog saib xyuas tag nrho cov tub rog nyob rau hauv vaj loog huab tais no. Thaum no Vaj Leej Yim twb tau tuaj ua tub rog nyob rau lub vaj loog huab tais no tau li ib lub xyoos lawm. Yog li Vaj Leej Yim thiaj li tau thov txiv huab tais nws yuav mus saib nws niam li ib ob hnub nws mam li rov qab tuaj. Yog li txiv huab tais kuj tau tso cai rau Vaj Leej Yim los saib Vaj Leej Yim niam. Thaum no Vaj Leej Yim kuj tau los saib nws niam lawm. Nyob rau lub sij hawm Vaj Leej Yim tau los saib nws niam lawm, txawm nyob rau hauv lub vaj loog huab tais sab luj no, txawm muaj ib tug tub rog los hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais sab luj, tam sim no tab tom muaj ib co tub sab taug kev tuaj yuav tuaj tsim teeb meem rau niam txiv pej xeem thiab yuav tuaj txeeb koj lub nroog ntawm no. Yog li txiv huab tais thiaj li hais tias, cov tub sab no ho tuaj coob npaum li cas? Tus tub rog no thiaj li hais tias, cov tub sab no nws yuav muaj txog li ntawm 500 leej ntawd. Yog li txiv huab tais thiaj li hais tias, yog 500 leej xwb ces tsis txhob ntshai. Txiv huab tais thiaj li tau txhib nws tus thawj tub rog uas yog thawj tub rog Zeb coj tag nrho yog 1500 leej tub rog mus tua cov tub sab no. Yog li tus thawj tub rog Zeb no, nws thiaj tau coj nws cov tub rog uas yog 1500 leej mus tua cov tub sab no lawm. Thaum uas thawj tub rog nws coj nws cov tub rog mus txog tom cov tub sab, ua cas cov tub sab no kuj tsis coob npaum li cas, tsuas muaj li 500 leej xwb, ua rau thawj tub rog nws kuj tsis ntshai kiag li thiab nws tso siab tshaj plaws li. Thawj tub rog nws yeej xav hais tias lawv yuav tsum muaj yeej xwb, vim hais tias thawj tub rog nws muaj yog 1500 leej tub rog, ho cov tub sab ntawd tsuas muaj li 500 leej xwb, yeej tsis txaus thawj tub rog cov tub rog ua si li. Thawj tub rog Zeb kuj txhib yog 1000 tus tub rog pais puav tua cov tub sab no. Lub sij hawm uas thawj tub rog Zeb cov tub rog tab tom pais vij vog yuav tua nrog cov tub sab no, ua cas txawm hnov ib lub suab tsaj kub twm nrov doo dias, ua cas txawm muaj ib co tub rog mas coob li coob, yuav muaj txog li ntawm 3000 tus tub rog ntawd caij nees khiav coob li coob tom tuaj. Nyob rau ntawm cov tub rog no txawm muaj peb tus thawj. Tus thawj thib ib ces txawm yog tus thawj tub sab uas coj tag nrho pab pawg tub sab ntawm no, ho ob tug ntawd ces yog ob tus thawj tub rog tub sab uas tshaj lij thiab muaj peev xwm tshaj plaws ntawm pab pawg tub sab no. Lub sij hawm no, cov tub rog tub sab uas muaj tag nrho yog 3000 leej no tuaj vij vog ze cov tub rog 1000 leej ntawd, ua rau cov tub rog ntawm no yeej tsis muaj hauv kev yuav tawm tsam cov tub rog tub sab no kiag li. Lub sij hawm no thawj tub rog Zeb nws mam li ntsia hais tias ua cas cov tub rog tub sab no yuav coob ua luaj li. Thaum no thawj tub rog Zeb yeej xav hais tias lawv yeej kawg swb xwb xwb, vim thawj tub rog Zeb tsuas muaj yog 1500 leej tub rog xwb, tab sis cov tub sab no muaj yog 3500 leej tub rog lawm, thawj tub rog Zeb lawv ces yeej kawg tuag tag thiab yeej kawg swb rau cov tub sab no xwb xwb li. Mas thaum no ua rau thawj tub rog Zeb yeej ntshai tshaj plaws li. Lub sij hawm no cov tub rog tub sab no thiaj li tshom ntaj nrog cov tub rog uas yog thawj tub rog Zeb cov tub rog no sib ntaus sib tua. Lawv sib ntaus ib pliag zoj xwb, ua cas thawj tub rog Zeb ntsia nws cov tub rog 1000 leej ntawd txawm siv tuag yuav tag lawm, tsuas tshuav li 300 leej ntawd lawm xwb. Tab sis cov tub sab no tseem tshuav yog 3000 tus tub rog, lawv tsuas tuag yog 500 tus tub rog xwb. Thawj tub rog Zeb nws thiaj li txhib tag nrho nws cov tub rog uas yog 500 leej ntawd mus ntxiv rau 300 leej ntawd sib tua nrog cov tub sab no. Thawj tub rog Zeb kuj tau mus nrog lawv sib tua, tua nrog cov tub sab no. Thawj tub rog Zeb ntsia mas ua cas ob tug thawj tub rog tub sab no mas yuav tshaj lij ua luaj li. Ib tug thawj tub rog tub sab ntawd ib leeg ntaj xwb mas ua rau thawj tub rog Zeb cov tub rog caj dab mas tu peb plaub lub ua ke li lawm. Ho ib tug thawj tub rog tub sab mas nyob deb li ntawm 10 daj ntawd ntaus nws lub ntsig mus mas ua rau nws cov tub rog mas yeej nrog npleeg ntia peb plaub leej peb plaub leej ua ke li. Thawj tub rog Zeb cov tub rog no mas yeej txav tsis tau ze ob tug thawj tub rog no kiag li. Thaum no thawj tub rog Zeb yeej ntsia hais tias ua cas ob tug thawj tub rog no yuav tshab li thiab yuav muaj peev xwm ua luaj li. Cov tub sab thiab thawj tub rog Zeb lawv sib ntaus sib tua ib pliag zoj xwb, ua cas thawj tub rog Zeb cov tub rog tsuas tshuav li ntawm 300 leej lawm xwb, ho cov tub sab no tseem tshuav li ntawm 2500 leej. Lub sij hawm no thawj tub rog Zeb cov tub rog kev raug cov tub rog tub sab no muab puav ntaus thim zuj zus lawm xwb. Thawj tub rog Zeb nws thiaj li nkag hlo mus nrog ib tug thawj tub rog tub sab nkawd sib ntaus. Thawj tub rog Zeb nws rho kiag nws tsab ntaj ib laig tua tus thawj tub rog tub sab ntawd, nws nyob deb li ntawm tsib daj ntawd npuaj nws lub xib teg tuaj, ua rau thawj tub rog Zeb ntxeev hlo dob lam mus li tsib daj ntuav ntshav qhi. Thaum no thawj tub rog Zeb ces yeej sab kawg nkaus li lawm. Thawj tub rog Zeb mas ib xib teg cua ua rau ntuav ntshav qhi yeej sawv tsis taus li lawm. Lub sij hawm no tus thawj tub rog tub sab no thuav hlo nws lub xib teg yuav xa ib xib teg cua kuam thawj tub rog Zeb tuag kiag rau ntawd no, tab tom nqug hlo xa ib xib teg cua tom no tuaj mus, ua cas lub sij hawm ntawd txawm muaj ib lub xib teg daj ntshuv xa tuaj txais nkaus rov phooj lub xib teg cua ntawd tawg rov poog. Thaum no ua rau tus thawj tub rog tub sab ntawd ntxeev hlo thim hlo li ntawm ob dag, mam li tig xam ua cas txawm muaj ib tug txiv neej hnav cev khaub ncaws dawb looj ntsej muag caij tus txiv neej khiav to tuaj. Tus txiv neej no ces txawm yog Vaj Leej Yim ntag. Thaum no cov tub sab thiab thawj tub rog Zeb lawv mam li ntsia, muaj cov tub rog coob ua luaj li, yuav muaj txog li ntawm 3000 tus tub rog tuaj coob tshaj plaws. Cov tub rog no ces txawm yog Vaj Leej Yim coj tuaj ntag. Lub sij hawm no cov tub sab no mam li ntseg zoj ib pliag zoj, saib ua cas yuav muaj cov tub rog tuaj coob ua luaj li lawm thiab. Thaum uas Vaj Leej Yim tuaj txog ntawm thawj tub rog Zeb, thawj tub rog Zeb kuj zoo siab tshaj plaws uas Vaj Leej Yim tuaj pab ncav lawv. Thaum no Vaj Leej Yim kuj tau tuaj pab ncav thawj tub rog Zeb lawm. Yog li thawj tub rog Zeb nws thiaj tau hais rau Vaj Leej Yim hais tias cov tub sab no coob kawg nkaus li, qhov lawv tawm tsam tsis yeej vim yog cov tub sab no lawv muaj yog 3500 tus tub rog, ho thawj tub rog Zeb lawv tsuas muaj yog 1500 tus tub rog xwb. Thiab qhov txaus ntshai tshaj ntawd, cov tub sab no muaj ob tug thawj tub rog tub sab uas tshaj lij heev li, ib tug ib leeg ntaj xwb mas ua rau nws cov tub rog yeej tuag li peb plaub leeg ua ke li lawm, yeej txav tsis tau ze li. Ho ib tug mas nyob deb li ntawm 10 daj, npuaj nws lub xib teg tuaj xwb ces nws cov tub rog yeej nrog nplawg ntiav xwb, yeej nkag tsis tau ze li. Kuv los yeej nkag tsis tau ze mus nrog nws sib tua li. Kuv mus ze li tsib daj xwb ces kuv yeej mag nws lub xib teg npuaj, kuv yeej ya hlo ya hlo li lawm. Ob tug no yog ob tug txaus ntshai tshaj plaws ntawm cov tub sab no. Thaum no Vaj Leej Yim mam li ntsia ntsia mus, ua cas ob tug thawj tub rog tub sab no, ib tug ces txawm yog Txam, ho ib tug ces txawm yog Tooj ntag, uas yog ob tug tau nrog Vaj Leej Yim mus kawm nyob rau saum tus xib fwb laus. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj paub hais tias tog nkawd heev ua luaj los nkawd twb kawm tiav txuj ci xab mus lais thiab lub ntsig cua thiab lub xib teg cua lawm, nkawd thiaj li muaj peev xwm npaum li no. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau hais rau thawj tub rog Zeb hais tias ob tug no mas koj yuav kov tsis tau, cia kuv mam li kov nrog nkawd mas thiaj li yuav lom zem. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau txhiv tag nrho nws cov tub rog uas yog 3000 tawm leej nkag mus nrog cov tub sab no sib ntaus sib tua. Cov tub sab no los kuj txhib tag nrho nws cov tub rog uas yog tshuav li 2000 tawm leej nkag los nrog Vaj Leej Yim lawv cov tub rog sib ntaus sib tua yam uas muaj ceem kawg nkaus. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li nkag hlo mus nrog ib tug thawj tub rog tub sab uas yog Txam, uas yog tus uas ntaus lub ntsig cua thiab lub xib teg cua sib ntaus sib tua, mas nkawd sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus. Thaum no thawj tub rog Zeb los kuj nkag hlo mus nrog tus thawj tub sab sib ntaus sib tua yam uas muaj ceem kawg nkaus. Los rau ntawm Vaj Leej Yim thiab Txam nkawd txoj kev sib ntaus sib tua, Txam ib leeg ntaj tuaj mus, Vaj Leej Yim ib leeg ntaj tuaj mus, ntaj sib tim nthij ntheeb ua rau nkawd mas thim hlawv hlo xwb. Thaum no Vaj Leej Yim nyob nrug deb ntawm Txam li tsib dag, Vaj Leej Yim thiaj li cuam nws cov rau qub neev ntsa ya fij fwj tuaj mus rau Txam. Thaum no Txam thiaj nthuav hlo nws lub xib teg cua npuaj tom no tuaj mus, xa ua rau Vaj Leej Yim cov hnub qub neev ntsa mas tawg phooj ua rau Vaj Leej Yim thoob ncho xwb. Thaum no Txam thiaj li hais rau Vaj Leej Yim hais tias, koj tej txuj ci neev ntsa quav dev ko yeej kov tsis yeej kuv lub xib teg cua no kiag li, koj cia kawg tuag rau kuv lub xib teg cua no xwb xwb li. Thaum no Txam thiaj li rov qab nqus hlo nws lub xib teg cua npuaj tom no tuaj mus mas muaj zog muaj zog rau fwj tuaj mus rau tom Vaj Leej Yim lawm xwb. Thaum no los Vaj Leej Yim thoob ncho nthuav hlo nws lub xib teg hauj sam kub npuaj tom no tuaj mus, ib lub xib teg daj ntshuv ya loo mus npuaj rau phooj Txam lub xib teg cua nws tawg rau poog, ya loo mus rau phooj Txam hauv siab nws Txam txhob caug ntuaj ntuav ntshav qhi. Thaum no Txam kuj phoj phoj rov qab sawv los, Txam thiaj rub zog nws lub ntsig cua npuaj tom no tuaj mus ib zaug ntxiv rau tom Vaj Leej Yim. Thaum no Vaj Leej Yim kuj rov qab thoob ncho rub hlo nws lub ntsig hauj sam kub ib ntsig tom no lub ntsig daj ntshuv ya loo mus rau phooj ua rau Txam lub ntsig cua tawg rau poog ya loo mus rau poog Txam hauv siab nws tshab plaws rau nraub qaum rau poog. ua rau Txam txhos caug ntua ntuav ntshav qhi. Thaum no Txam cia li ntuav ntuav ntshav, Txam thiaj li hais rau Vaj Leej Yim tias, Koj yog leej twg ua cas tseem muaj peev xwm thaiv tau kuv lub ncig cua thiab kuv lub xib teg cua thiab? Thaum no Vaj Leej Yim thiaj tau hle nws lub npog ntsej muag, Vaj Leej Yim thiaj tau hais rau Txam hais tias, Koj puas nco tau kuv lawm phooj ywg, kuv yog Vaj Leej Yim. Thaum no Txam thiaj li tau hais rau Vaj Leej Yim tias, Koj twb tsis txawj cov txuj ci no, koj tsuas yog kawm cov txuj ci neej ntsa xwb, ua cas koj thiaj txawj cov ntsig hauj sam kub no? Thaum no Vaj Leej Yim thiaj hais tias, Kuv muaj txuj zoo tab sis kuv tsis nthuav qhia li koj. Thaum no ces Txam tsuas yog ntuav ntuav ntshav ces Txam cia li tuag lawm xwb. Thaum no Tooj kuj pom tau hais tias nws tus phooj ywg uas yog Txam raug Vaj Leej Yim tua tuag lawm mas ua rau Tooj chim tshaj plaws li. Tooj thiaj li rho nws tsab ntaj xo mus lais ib laig tuaj mus ib kab dawb paug tuaj mus rau tom Vaj Leej Yim. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj thaub ncho rho hlo nws tsab ntaj nees ntsa ib laig tom no mus xa rau poog ua rau nkawd thaub ncho li ob tsuam. Thaum no Tooj thiaj li rho hlo nws tsab ntaj khiav tom tuaj nrog Vaj Leej Yim sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Nkawd kuj sib ntaus sib tua ib pliag zog, Tooj thiaj li rho hlo nws tsab ntaj ib tsuav tom no tuaj mus, Vaj Leej Yim kuj rho hlo nws tsab ntaj ib laig tom no tuaj mus sib tim rau nphib thaab ua rau nkawd mas thim hlawv hlo li peb dag. Thaum no Tooj thiaj li rov qab rho hlo nws tsab ntaj xo mus lais ib laig tom tuaj dawb paug. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj thaub ncho rho hlo nws lub xib teg hauj sam kub npuaj tom no tuaj mus, ya mus rau phooj ua rau Tooj tsab ntaj los ntho phooj Tooj hauv siab ua rau Tooj txhos caug ntua ntuav ntshav qhi. Thaum no Tooj yeej paub tias Tooj yuav tawm tsam tsis yeej Vaj Leej Yim lawm, Tooj thiaj li tau fuas kev khiav mus lawm. Thaum no los Vaj Leej Yim kuj tsis caum qab mus, ho los rau tom thawj tub rog Zeb thiab tus thawj tub sab nkawd, nkawd kuj sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus li. Tab sis zoo li thawj tub rog Zeb nws kov tsis tshua yeej tus thawj tub sab no lawm, vim thawj tub rog Zeb nws twb raug ib xib teg cua ua rau nws yeej sab heev lawm. Yog li ntawd nws thiaj li kov tsis tshua yeej tus thawj tub sab no. Yog li thawj tub sab no nws thiaj li rho nws tsab ntaj ib laig tom no tuaj mus xa ua rau thawj tub rog Zeb thim thawv rov lam li ob ntxees ntuav ntshav qhi tawm plawg los. Thaum no ces thawj tub rog Zeb nws yeej sawv tsis taus los ntaus nrog tus thawj tub sab no li. Yog li tus thawj tub sab no nws thiaj li tsa hlo nws tsab ntaj yuav tsuav tuaj mus ua kuas thawj tub rog Zeb lub caj dab tu nrho no. Tab sis lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tsab niam ntaj laig dawb paug dhau plaws ntawm tus thawj tub sab no lub caj dab xwb, ua rau tus thawj tub sab lub caj dab cia li tu nrho poob tawm rau poog hauv av, lub cev cia li qaij qaij qaug rau poog tuag zoo nyoos lawm xwb. No ces twb yog Vaj Leej Yim laig nws tsab ntaj nees ntsa tom no tuaj mus ua rau tus thawj tub sab no lub caj dab thiaj tu nrho. Thaum no Vaj Leej Yim thiab thawj tub rog Zeb lawv thiaj li tau muab cov tub sab no tua tuag yuav luag tag, tshuav qee leej kuj tau khiav dim, tab sis cov no yeej tsis kam yuav los tua neeg, yeej tsis kam yuav los tsim teeb meem rau cov neeg ntsuab zej ntsuab zog ntxiv mus lawm. Ces txoj kev muaj yeej zaum no kuj yog Vaj Leej Yim lawm. Yog koj tab tom los ntsib tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, los mloog ntawm no yuav pab tau rau koj. Yog hnub no koj tab tom los ntsib tus kab mob sib kis uas yog hnov tau hais tias tso zis kub ntsim ntxais tawm kua pog muaj koj daj koj xiav tawm los, hnov tau hais tias txob khaus chaw mos yuav xoo pob liab pes vog thiab yuav xoo cov pob zoo li lub ib qaib los yog huas nkaij tawm tuaj, thiab yuav xoo cov pob zoo li lub hlwv dej nws tawg txog qhov twg nws yuav xoo txog qhov ntawd, thiab yog hnov tau hais tias kub qab xib tes qab xib taw, hnov tau hais tias nqaij lais, hnov tau chua leeg, hnov tau kab nkag ib ce. Yog hais tias koj los ntsib tus kab mob sib kis li no lawm kav tsij muab siab kho, vim nws yog ib tug kab mob uas txaj muag, yog tsis kho nws muaj peev xwm txo tau koj txoj sia tu. Xav tau tshuaj kho zoo kab mob sib kis hu tau rau kuv tshav ntuj tus xov tooj nyob rau ntawm daim nab cov no, kuv muaj phoom xoob rau nej.